Genesis bung 37. Joseph leh a sanggamte. A pa mikhuala a omna gam Kanan ah Jakob a teng hi. Hiaite Jakob suante ahi uh. Joseph kum 17 a upa ahihin a sanggamte toh ganhon a khah uhi. Amah naupang ahi lai a, a pa zite Bilhah leh Zilpah tapate kiangah a om a. Joseph in a gitlouhna thu uh a pa uh kiangah a tun hi. Israel in Joseph a teklamta ahih ziakin a tapa tengteng sangin a it zaw a, puannak tual ze tuamtuama gial a bawlsak hi. A pa un a sanggamte tengteng sangin amah a it zaw chih a sanggamten a thei uhi. Amah a mudah ua, kampha himhimin a houpih thei kei uhi. Joseph in mang a nei a, a sanggamte a hilh a, amah a mudah semsem uhi. Aman a kiang uah, Hehpihin ka mang ngai dih uh. Ngai un, lou ah buhphalte i na gak ua. Ngai dih uh, kei buhphal a thoutou a, a ding nemnom hi. Ngai un, nou buhphalten a hong um ua, kei buhphal ma ah a kun chiat uh, a chi hi. A sanggamten a kiangah, Nang sop lai in ka tung uah vai na hawm mahmah ding maw? Nang sop lai in ka tung uah thu na nei mahmah ding maw? a chi uh. Huchiin a mang ziakin amah a mudah semsem uhi. Mang dang a nei nawn a, a sanggamte a hilh nawn hi. Ngai un, mang ka nei nawn hi. Ni, kha leh aksi 11te ka mai ah a kun uh hi, a chi hi. A pa leh a sanggamte a hilh hi. A pan a tai a, a kiangah, Mang na neih bangchi mang ahia? Kei leh na nu leh na sanggamte leisiin na mai ah ka kun taktak ding uh maw? a chi hi. A sanggamten amah a haza ua, a pan bel a thugen a lungsimin a pai nilouh hi. Joseph zuakna leh Aigupta a pina. A sanggamte Sekem ah a pa uh ganhon khahin a hoh uhi. Israel in Joseph kiangah, Na sanggamten Sekem ah ahi maw a ganhon a khah uh? Hong pai dih, a kiang uah ka hon sawl ding, a chi hi. Huan aman, Hiai ah ka om, a chi hi. Aman a kiangah, Na sanggamte a damdamna uh hiam? Ganhon leng a damdamna hiam va en inla, a tanchin uh hong hilh nawnin, a chi hi. Hebron phaizang akipan a sawlkhia a, Sekem a va pha hi. Mi kuahiam in gamlak a vakvak a mu hi. Huai min, Bang zong na hia? chiin a dong hi. Aman, Ka sanggamte zong ka hi, hehpihin ganhon a khahna uh hon hilh ve, a chi hi. Huai min, Hiai akipan pawt hi ve un, Dothan ah i hoh ding uh, a chih uh ka za, a chi hi. Joseph in a sanggamte a delh zui a, Dothan ah a va mu hi. Amau gamlapi akipan ana galmuh ua, a kiang nai uh a tun main amah thah ana sawm khin uhi. Amau, En un, hiai ah mangneipa a hong pai. Hong un, i that ding ua, kokhuk khat ah i khe ding uh. Gamsa gilouin a ne chi na ni. A mangte bangchibangin a om a chih i thei mai ding uh, a kichi uhi. Reuben in huai ana za a, a khut ua pan a hun kheta hi. Thah zaw i that hial kei ding uh, a chi hi. Reuben mahin a pa uh kianga a pi theihna dingin a khut ua kipan a hotkhiak theihna dingin a kiang uah, Sisan zaw suah kei un, gamdai ah kokhuk ah khia un, a tungah khut kha kei un, a chi hi. Huan hichi a hong hi a, Joseph a sanggamte kiang a tunin, Joseph puannak tualte ze tuamtuama gial a silh ana suahsak uhi. Amah a pi ua, kokhuk ah a kheta uhi. Huai kokhuk a vuak ahi a, tui omlouhna ahi. An ne dingin a tu chiat ua, a dak ua, a en ua, ngaiin, Gilead gam akipan Ismael khualzin mite a songawngsau ua, thilgim namtui, singnai damdawi leh mura puain Aigupta gama paisuak dingte a hong pai uhi. Juda in a sanggamte kiangah, I naupa uh i thah ua, a sisan suak I im un bang phatuam om dia, a om ding ahia? Hong un, a tunga khut khalou in Ismaelte kiangah i zuak zaw ding uh, amah lah i sanggam uh, i sa ngeingei uh ahi ngala, a chi hi. Huchiin a sanggamten a thu a zui ta uhi. Midian sumsin mite a hong pai ua, kokhuk akipan Joseph a la, a kaikhia ua, Ismaelte kiangah dangka 20 in Joseph a khawng ta uhi. Amau Aigupta gamah Joseph a pi uhi. Kokhuk ah Reuben a hong pai nawn a, ngaiin, kokhuk ah Joseph ana om ta kei a, a puansilhte a vawt kik hi. A sanggamte kiangah a hong kik a, I naupa uh a om nawn kei, kei koi a pai ta ding ka hia oi, a chi hi. Joseph puannak tual a la ua, kelnou a gou ua, a si ah a puannak tual a diah uhi. Huai puannak tual ze tuamtuam a gial a khak ua, a pa uh kiangah a hon la ua, Hiai lel ka mu ua, na tapa puannak tual ahi hia hilou en mah dih, a chi uh. Aman ana thei pah a, Ka tapa puannak tual ahi ve, gamsa gilou in ne ahi ve, Joseph bot nen vek a om hi mahmah ding ahi ve, a chi hi. Joseph in a puansilhte a bot kek a, saiip puan a teng a, ni tamtak a tapa a sun hi. A tapa tengteng leh a tanute tengteng amah lungmuan dingin a thou ua, himahleh amah a lungmuan a ut kei. Sun kawmin han ah, Ka tapa kiangah ka pai suk ding, a chi hi. Amah ngaiin a pa a kap hi. Amah ngaiin a pa a kap hi. Midianten Aigupta gamah Joseph a lutpih ua, Pharaoh nuai a heutu khat, vengmi pawl heutu Potiphar kiangah a zuak uhi.